Вас гьарулъун гъанимат бикьа кколъ, долев вулъ гъоба. Киназ гуркьу бикьулеб букӀун мусинги аварагас гьаб. Инги, гъолдаса цинги щибго жо аварагас жинцаго жиндирго нафсалъеги, жиндирго агьлуялъеги, жиндирго хъизамазеги, гӀадамазе щибго жо босулареб буго дагьаб жо гурони. Эбги щиб жо дагьаб жо? Жиндиего гӀураб жо. Жиндиего бетӀербахъин гӀайш яшав гьабизе гӀураблъун жо гурони аварагас босулареб букӀун буго. Щай гурелъул авараг дуниял тарав вукӀан авараг, дуниял. Щолебги букӀагун, кьолебги букӀагун, гьараралъулги дугӀалъе жавабги гьабулеб букӀин лъалагунго аварагас гьелдасан игӀрад гьабураб. Гьедин тараб буго аварагас. Гьелъ цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Гъазватул АхӀзаб абуралъунги бакӀалда, АхӀзабалъул гъазаваталда аварагас кколеб гьабураб мехалъ цинги гъосие Бану Къурайзаталги цинги дуба цинги Хайбарги аварагасе кинабниги гъосул ихтияр гъоркь ккараб мехалъ, гъобра гьараб мехалъ, гъода тӀад аварагас цинги гъозул, гъода тӀад мирклъиги аварагас гьабураб мехалъ, кинабниги боцӀалъулги, кинабниги малалъулги, кинабниги улкалъулги, гъоралъулги чагӀазул тӀад аварагас бетӀерлъи гьабураб мехалъ цинги, гьеб мехалъ цинги гъозул руччабазул хьуллъун буго гьанчи. Бергьенлъиги щун буго, боцӀиги щун буго, малги щун буго, кинаб жоги щун буго, гъоза гъоркьоб бикьулги буго, гӀезегӀан гъозие цинги разилъи ккун буго кинал чагӀазул. Гьанчи аварагас руччабазулги хьуллъун буго. Гъоб бакӀал жаниб. Абщеда жидееги кьоларо. Абщеда гьадагӀанго мал жидееги щвечӀого, киназего дозие кьолеб буго, нижее жого щоларин абуралъун хӀисабалда рукӀун цинги аварагас руччаби. Хьуллъун буго жидеего мал букӀиналда, мал, руччабаз мал букӀиналъулха. Мал бугелъул гъозие рекӀелаб бугеб жо руччабазего. Гьединасин хьуллъунин руччабазин абулеб буго, дозул ягьудияхъан цинги газадасан щваралъун бугеб, дозул кӀуди-кӀудиялъун бугеб, бечедалъун бугеб боцӀиялъул жугьалде хьуллъунил азул. Гьеб мехалъ цинги, цо нухалъ цинги гӀодор чӀаран цинги алин абулеб буго аварагасда сверун. Аварагасда сверун гӀодор чӀаран цинги ал руччаби. Гьеб мехалъ цинги абунила гъоз, я Бичасул аварагин абунила. Кисра ханасул ясалги, цинги Къайсарасул, цинги гъосул ясазулги, дозулги, киназулго бечелъиги, кинабниги ханлъиги, кинабниги дозул букӀаращин жоги щвана нилъее. Гьебги буго нилъее щунха кинаб дозул букӀаращин жо. Кисраги виххизавун гьабичӀха, Къайсарасул кинаб жо гьабизабулеб азиги кинаб жо щванила. Абунила аз. Нижее букӀунарищила элъул жого, ниж гьадинищила рукӀунел, элъул бутӀаго букӀунарищила нижее, ниж гьадин къварилъиялда, гьадин захӀмалъиялда, гьадин гъужалда ищи ниж рукӀунел абунила цинги руччабаца. Гьеб мехалъ цинги аварагас гъодин абураб мехалъ, аварагасул цинги мугъунги, цо ракӀ къварилъанила аварагасул, ракӀ унтанила гъодин абураб мехалъ. Цо аварагас ракӀалъ гъоб жо гьабичӀила гъодин абулеб буго, гъоз гьаб жо тӀалаб гьабураб мехалъ. Жидее гӀатӀилъи гьабейин абураб магӀна буго руччабазул. Жидее гӀатӀилъи гьабе, жидее берцинлъи гьабе, жидее бечелъи кье, жидее гьаб кье, гьадинаб факъирлъи, мискинлъи цогенищ руччаб ругин абун аварагас гъоз тӀалаб гьабураб мехалъ цинги аварагас гьезда цо захӀмат гьанила гъобин абулеб буго гьеб мехалъ. Гьеб мехалъ цинги, хӀатта жигиги цо асхӀабзабазда аскӀоцин вахъачӀун жуго рокъочӀун гьадин ургъалги кканин аварагин абулеб буго. Гьеб мехалъ рещтӀанин цинги аятут тахйир. Гьеб мехалъ рещтӀараб буго цинги, масала, гьаб аят, гьаб нилъеца бицаралъун гьаб аят гьечӀеха, гьаниб абун. Я айюгьан наби, гьанчи бачӀунаб аят гьечӀеха нилъеца бицун гьанчи. Я айюгьан наби, ле аварагин абулеб буго. Къул дуца абейила дурго руччабаде. Лиазважик. Ин кунтунна туриднал хӀаятад дунья. Гьаб дуниялалъул чӀаголъи нужее бокьун батанани. Ва зинатагьа, гьеб дуниялалъул берцинлъиги нужее бокьун батанани дила. Гьанир рачӀайила. Дица дила нуж жалго телила. Я цинги берцин къайдазани цӀарги тӀамун, цо гьабдурги гьечӀого цӀарги тӀамун, я нуц ратӀа гьарила. Ин абунила аварагас азде. Гьаб жо лъунил азив жи гьоркьо. Жи лъун гьоркьо гьорс. Дуниялалъул чӀаголъи нужее бокьун батанани, нуж гьебгун цадахъ ине руго. Дун вокьун ватанани, инги дица абураб жо нужеца гьабулеб батанани, инги нуж дунго цадахъ рукӀине ругин абуралъун магӀна бачӀунарелъ гьанчо магӀналда. Гьеб мехалъ цин хадуб абунила гъозда бичӀчӀун буго гьанчи ахӀвал-хӀал руччабазда. Ва гьанчи гьаб цӀа серьёзный бакӀалъ инаб бугури гьаб жо. ХӀисаб гьабилеб руччабацаги. Уже гъолъул гӀалъул Къуръаналъул, масала, аят цин рещтӀун буго гъолъул гӀалъул. Руччабаз гъодин жо бокьи сабаблъиялдалъун. Инги гьаницинги абулеб буго, гьаб хӀадис бачӀун буго гьаниха. Ва гъодин ругел заман жаниб, гӀан Жабири сабицар хӀадис буго, аннагьу къала: акъбала Абу Бакрин ястаъзину гӀала Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо рагъалде аварагас тӀаде вачӀан дила Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу, гъосдасан изнуги тӀалаб гьабун. Ва гъодинал къварилъиялъ захӀматиялда ругел заман жаниб. Гьев вачӀайин абулеб буго. Ваннасу бибабигьи жулусун, гӀадамал дила аварагасул кӀалда гӀодор чӀун рукӀанила. Ваннабию жалисун, цинги аварагги гӀодор чӀун рукӀанила, фалам юъзан лагьу, цинги ихтиярги масала кьечӀила. Сумма акъбала, вачӀан цинги ГӀумар вачӀанила хадув. ГӀумар вачӀан, фастаъзана, цинги ГӀумарас изну тӀалаб гьабун дила. Фалам юъзан лагьу, гъосиеги ихтияр кьечӀила. ТӀаде вачӀана аварагас. Сумма цинги адина ли Аби Бакр ва ГӀумара фадахала. Хадуб цинги кьун буго ихтияр кӀиязего хъа, Абу Бакр асхӀабасги, ГӀумар асхӀабасги, фадахала, кӀиялго лъугьун рачӀани цинги абун абулеб буго, ваннабию жалисун ва хӀавлагьу нисаугьу. Аварагги вугил гӀодор, инго гӀодор кӀун, аварагасул руччабиги ругил, кӀиявго рачӀанила гъоре тӀаде. وهو цинги ساكت صلى الله عليه وسلم, авараг дин вучӀун вучӀун вугила ва. Сверун руччабиги ругила гьоркьов, кквезавун аварагги вугила. Гьанже гъоб жидеего жо тӀалаб гьабуха руччабаца иш аварагасан. Инги. فقال ГӀумарица абун дила: لأكلمن النبي, дун дила аварагасда кӀалъазе вугила гьабсагӀат. Рагъуда кӀалъазе вугила дун аварагасдин абун, صلى الله عليه وسلم. لعله يضحك. Цо къваридго пашманго вугилу дила, инца велъанхъизавиллаго. Цо къваридго пашманлъиялда вугил аварагин абулеб буго, инца велъанхъизавиллаго абулеб буго. فقال ГӀумарица: يا رسول الله، لو رأيت ابنة زيد، يعني زوجته، سألتني النفقة آنفا فوجأت عنقها. Масала, дуда бихьанин абулеб буго, Зайдил яс, яни гъосул чӀужуха, асул жиндирго чӀужуха. Гьикъанан, гъолъ дида гьикъанан дир нафакъа, дагь цеван гьикъананиха, нафакъа гьикъанан кьейин дин абун, дица дила гъолъул габур дила тӀаса рехолила гъолъ гьодин дида абун, жиндасан чӀужу тӀалаб гьабунани. Масала, жиндир чӀужуялъ гьедин жо жинди абунани дила. Гьедин жоги кье жинди, нафакъаги кье жинди, бечелъиги кье жинди, гьедин жо абунани. Жинцин абулеб буго, гьей жиндирго гьей чӀужуялъул ишаб бетӀер, бетӀер гасан рехизе бугел Зайдил яс йикӀуни асул. Дица бетӀер гасан рехизе букӀанила гьелъул абун ГӀумар асхӀабас. ГӀумар асхӀаб бахӀарчи вукӀинчӀо ГӀумар асхӀаб, бицун кинаб жо. فقال цинги ГӀумарас: يا رسول الله. Гьа. فضحك النبي, гьеб цинги авараг велъанхъанила. Убалъинги авараг велъанхъанила, велъанхъанила цинги гьадин пашман вукӀараб. Цинги حتى بدت نواجذه, аварагасул цинги цаби рукӀуна шанил цаби. Цабзад хадурего гӀусал рукӀуна, гӀусал. Даже гӀусал рихьизегӀан цин велъанхъанила авараг. Дин нахъа руго гӀусал рихьизегӀан цин велъанхъанила аварагин абуни. وقال цинги: هن حولي يسألنني أو يسألنني النفقة. Гьалейилаха, жинда сверун ругел гьал руччаби, жиндасан тӀалаб гьабулеб бугел нафакъа кье жидейин абун. Жидее гӀемер жо кьей тӀалаб гьабулеб бугел ас. Дамакъа жо цин гуребилаха. ГӀемер жо кьей тӀалаб гьабулеб бугел, гьале гьабулеб бугел гьал руччабаз, цаца гьаб жо гьабулеб бугел жинди. فقام أبو بكر вахъан إلى عائشة ليضربها. ГӀайшатида аскӀов ан абулеб буго цинги Абу Бакр асхӀаб жиндирго ясалда кьабизе. Гъолъ ккищхан цо дин жо гьабулеб бугин абун ккеларах асдаги ракӀалдаха. Гъолъ ккищин тӀалаб гьабулеб бугин абун цинги. Гьеб цинги وقام ГӀумар вахъан إلى حفصة рикьабизе. ХӀафсат ГӀумар асхӀабасул ясха. КӀиязего яс гьарулъ аварагасда. Цинги كلاهما абулеб буго, يقول, кӀиязгун, كلاهما يقول: تسألان النبي, нуж кӀияцого гьарулайищ дила бугеб аварагасде, ما ليس عنده. Рахъал гьоркьоб. Нуж кӀияцого гьарулайищ дила бугеб аварагасде, аварагасда аскӀов гьечӀеб жо нуж щал чагӀи дилан абун гъозде рагъи ккван цинги кӀиявго. Гьазде жидерго ясалде. Цинги فنهاهما رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна те, жавго те, гьабго гьавги живго тейин абун амру госолна. فقلنا цинги: والله لا نسأل رسول الله بعد هذا اليوم، ثم اعتزلهن شهرا. Цинги аварагас, валлагьин абулеб цинги гьебмехалъ абунил гъоз. Жакъа къоялъ нахъа нижеца аварагасде гьаб къоялъ хадуб тӀокӀаб щибго жо, валлагь, гьаризечӀила. Гьаб жо гьабин абун гьаризечӀила. ثم цинги اعتزلهن شهرا абулеб буго, حتى نزلت آية التخيير. Цинги цо моцӀалъ гъозде аскӀовги къачӀун игӀтизалалда вукӀун авараг. Цо моцӀалъ. Гьабалъ масала, гъозие масала ихтияр бачӀин кколъун гьанже. Жалгуш телогъул щиб гъозда гьабилеб? Гьелъул ихтиярлъун. Гьебмехалъ цинги рещтӀун цинги гьаб аят. فبدأ цинги байбихьанизего بعائشة فقالت لها цинги гъолъ абунил, ГӀайшатида абунил гъос, فقال لها абунил ГӀайшатида: إني ذاكر لك أمرا, цо иш рехсолеб буго жинца дугин абунил аварагас гъолде, ما أحب أن تعجلي فيه, дие бокьун гьечӀила мун цо дуца гӀедегӀи гьабизе гьелда жаниб, حتى تستأمري أبويك، أي تأخذي رأيهما. Эбел-инсул масала дуца гьездасан жо тӀалаб гьабун гуронани, гьездасан дуца мушавара гьабун гуронани. قالت: وما هو؟ Цинги гьеб щибин абулеб цинги? فتلا عليها الآية, гьанже хадуб бачӀанила гьаб Къуръаналъул аят рещтӀун: يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن. Гьанже бачӀун хадуб цинги гьаб аят рещтӀун. Гьаб ккараб мехалъ хадуб бачӀараб буго гьанже гьаб аят рещтӀун. Почти бахъун буго аяталъ, гӀезегӀан заман бахъун буго, бихьулеб, моцӀаги бахъун буго гьаб аяталъ. Гьедин вукӀун ракӀа цеде чӀун щибго гъозде аскӀосан къачӀун гьадин чӀун вукӀун вуго авараг. Гьебмехалъ аят рещтӀун бачӀун буго гьаб аят. Ле, авараг, ле, абулеб буго авараг, дуца дила, قل, дуца абе дурго руччабаде, لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها. Гьезие дила бокьун батани дила, дуниялалъул чӀаголъи бокьун батани дила, абулеб буго. Гьуманал аят: يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن ترغبن, дуниялалъул жоги бокьун батани, нигӀмат гьезие бокьун батани. Цинги рачӀайилан абулеб буго, дица дила нужее кьезе бугила, цӀар кьезе бугила. Берцинаб къагӀида жанисин зарарги гьечӀого нужеда цӀарги тӀамизе бугила жинца дин абун аварагас. وإن كنتن, гьале цоги бачӀун буго гьанже гьазие ихтияр. Гьаб цӀарги буго, гьале цоги ихтияр бачӀана. وإن كنتن, нужее бокьун батани, تردن الله ورسوله. Ихтияр иш кӀиялдаго жаниб. Гъоб бокьун батани гьабги гьабил, гьаб бокьун батани гьабги гьабил. Амма Аллагьги Аллагьасул аварагги нужее бокьун батанани, гьималъ абулеб буго, والدار الآخرة, ахираталъул рукъги нужее масала бокьун батанин, فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. Гьале гьанчи, Аллагь разилъиги нужее бокьун батанани, Аллагьасул тӀагӀат гьабиги нужее бокьун батанани, Аллагьасул мутӀигӀлъиги нужее бокьун батанани, кьуралъунги нигӀматал дуниялалъул рокъо, цинги нужее ахираталъул рукъалда нужее рохелги бокьун батанани дила, Аллагьас дила нужее гьеб кутакаб кӀудиялъунги нигӀмат къачӀазе бугила. Гьеб нигӀмат кьезе бугин нужее, гьеб нигӀматги щиб бугин нужее, алжан букӀин бугин нужее, гьеб нигӀмат абулеб буго. Гьедин абунила аварагас гъол руччабаде. Гьа, гьаланчи гьалъ магӀна кьола гьанчи хадур. Гъол руччабаде цинги гьанже аварагас кӀиябго аят ккураб мехалъ, кӀиябго тӀаса бищана, кинаб тӀаса бищин гьанже руччабаз? Гьанже руччабго Аллагьги Аллагьасул аварагги тӀаса бищун руччабаз. Бищун рукӀичӀани кинабго ин рукӀа. Кинаб ракӀалъ? Гьадин жиб буго, жиб буго, дие мисал буго. Мисал буго. Руччабазе масала бокьула, масала, дуниялалъул жоги бокьула, магӀишаталъулги бокьула. Ну, бугеб мехалъ нилъеца кӀвараб жо гьабилаха, гӀемер гӀурхъулъ аралъун масала жо гьабилищ, гьабил бегьищ нилъеца? ГӀурхъулъ аралъун жо. Бачармай руччабазе нафакъаги кисватги кинаб жоги гьабизе ккола, рукӀине ккола. Гьебги гьечӀогун бегьуларо, гъоб букӀин кколарин абуралъун магӀна гьечӀо алъул. Нилъеца масала руччабазе гьабизе кколелъун бугеб, хъван гьабизе жо, ретӀун жеги, инги гъозие чӀезе кколеб жоги гьабизе кколеб, нафакъаги кисватги масала нилъеда тӀадаб жо. Нилъер хӀакъ буго. Гьелъие гӀоло нилъеца руччабасан пайда босун. Цоги щин жо жиндаго руччабазул букӀун. Масала, чӀужугӀадамал жиндаго мал боцӀи бугонани, дур гъорлъул мал боцӀи гъорлъун дур ихтияр букӀунар. Почему анас вай жиго хозяйка гьекӀо. Дур малалъул боцӀиялъул бетӀеран мун кин вугатанги, гъорлъул жиндирго малги боцӀи бугонани, гъой гъорлъул хозяйка гьев, гъодор кьуртлъи бегьулар мун. Гъолда абизе бегьулар дуца, ма дур боцӀи буго, дур гъоб жо буго, эбел-инсуца бачӀаралъунги гӀезан, бечелъи буго дур, давай гьабе, хвезабе нилъее. Гьаниб гьабизе ккола, гьадин дудин гьабизе кколин абуралъ мун абизе гъосул ихтияр цин букӀуна. Чарби. Гъолъул жиндирго хозяинго жиндирго боцӀиялъул малалъулги. Инги асухъ буго жиб, аса тӀадаб жо буго лъи нафакъа. Ва хьихьизе. Гьеб буго, гьеб цинги ас гьабизе ккола. Гьеб буго нилъеда тӀадаб жо буго. КӀвара бажараб жо, масала, нилъеца нилъерго руччабазе гьабизе ккола, нафакъа кьезе ккола, жо гьабизе ккола. Инги гӀурхъулъ аралъун, масала, жоги, масала, гьабила. Иман бугел руччабаца, масала, хӀакъикъаталда гьеб тӀалабги гьабуларо. Инди, масала, бетӀеранчи, лъикӀав бетӀеранчи вугин гӀели, гьелда шукруги Аллагьасде гьабицин бугин, амма рукӀун иман бугел, масала, бихьинал руччаби. Иман бугел бихьиналги рукӀун, цинги руччаби гъодинал лъикӀал ругонани, руччабазеги, масала, тӀадеги нилъеца жигар бахъула гъозие лъикӀлъи гьабизе. Гъодинал лъикӀал ругонани, гьечӀеха, даже гъоз абичӀонигицин нилъеца кӀванагӀан жигар бахъула гъой чӀужуялъе, масала, лъикӀаб гьабизе. Гьедин жо бугелъулха. صلى الله وسلم على رسول محمد وعلى آله وصحبه.